13 de junho 2026, ita hahú. Primeiru, ami sei simu ita-nia bainaka, komandante distritu RAEOA nian, to'o iha ita-nia fatin, nai xefe suku, komandante eskuadra, no amnasi sira. Sei to'o iha fatin, ita sei simu ho kultura ita-nia Selena. Ho nune'e ha'u entrega ba múzika. Oke, loron karik di'ak ba maluk sira, ami atu fala mós tebes iha notísia nunu. Maluk sira, iha loron karik ne'e ami sei lori ita-boot sira iha serimónia abertura futsal ba labarik ki'ikoan sira, hamutuk grupu 10, ne'ebé maka sei kompete iha kompetisaun ba komemorasaun loron Santo António ne'ebé maka realiza iha Oekusi. Tanba ne'e maluk sira akompaña di'ak iha live streaming STL iha loron karik ne'e. Mai ita basa liman. Adjuntu komandante, adjuntu komandante eskuadra. Nai xefe suku. Polísia Nasionál Timor-Leste RAEOA, ho adjuntu komandante Kuadra Pante Makasar, nai xefe suku, Amnasi, Bairru Sumlili, Oesono, ne'ebé hakat ba ita-nia fatin. Atu ita abertura ita-nia loron komemorasaun Santo António, 13 de junho 2026. Ita hotu basa liman, akompaña, mari sira. Obrigado. Menina bonita. Di'ak, maluk sira, ita-boot sira foin akompaña simu bainaka iha ámbitu serimónia abertura futsal ba labarik sira iha ámbitu komemorasaun. Di'ak, ita kontinua ho ita-nia serimónia ba loron ohin. Mak ami respeita Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, RAEOA Oekusi. Mak ami respeita Adjuntu Komandante Eskuadra Pante Makasar. Mak ha'u respeita no hakuak boot ba Na'i Xefe Suku Costa. No Amnasit, Oesono, Tumlili. Alin sira jogadór, no mós ita-nia komunidade ne'ebé mak ohin loron partisipa iha fatin ne'e, ami hakuak boot no ami respeitu. Uluk nanain, ami hakarak agradese ba Maromak no ba matebian sira hotu. Ohin loron ita bele partisipa iha fatin ohin ne'e, atu bele selebra ita-nia loron Santo António, maka sei mai iha 13 de junho 2026. Ho nune'e presiza ami informa mós katak iha ne'e ami rejistu klubu husi idade 15 anos mai kraik. Totál klubu mak ami rejistu klubu 10 ne'ebé iha vila laran. Start husi Masin até Mahata. Ida-ne'e foin primeiru vez ita hahú, ne'e duni neineik, mais beibeik, depois sei beibeik tan. Tuir fali mai, orsida abertura ne'e, ami sei bolu Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, RAEOA, sei loke abertura jogu maka tuirmai. Ita atu hahú, ita hotu-hotu firme, hamriik, hodi kanta múzika hinu nasionál. Ami bolu katekista bairru atu bele loke ita-nia reza hamutuk. Di'ak, ha'u konvida ita hotu hamriik hodi hasa'e orasaun ba Aman Maromak, liuliu ba Aman Santo António, nu'udar ita-nia mahan no mahein iha bairru ida-ne'e. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Na'i Aman Santu, Na'i Aman Domin-na'in, ami agradese nafatin ba Ita, ho Ita-Boot nia domin, ami bele halibur an iha fatin ida-ne'e hodi selebra Ita-Boot nia loron ne'ebé sei mai. Ne'e duni, iha oras ne'e Na'i, ami husu nafatin Ita-Boot nia grasa, tulun no bensa nafatin mai ami ida-idak. Atu nune'e iha ami-nia joga ida-ne'e bele la'o di'ak, bele la'o susesu to'o nia rohan. Ami husu nafatin ba Ita-Boot Na'i, prezensa la'o hamutuk nafatin ho ami, atu nune'e iha ami-nia moris, ami bele haksolok nafatin ho Ita. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Sagrada Família, Santo António Milagroso, santu no santa sira hotu iha lalehan. Hodi Padre, Filho, Espíritu Santu nia naran. Amen. Obrigada. Di'ak, tuir fali mai, ita hahú ho ita-nia abertura jogu. Iha ne'e, orsida, alin sira maka joga ba primeiru lugár atu joga ne'e, FC Polnes ho FC Palaban. FC Polnes foti liman, prepara. FC Palaban. Iya. Ha'u hanoin maka ne'e de'it, alin sira ne'ebé maka ohin hamriik ona ne'e, bele bá fali iha fatin. Bá fali iha fatin. Di'ak. Di'ak. Atu hahú ita-nia abertura. Uluk nanain, ami sei konvida Komandante RAEOA atu fó netik mensajen ruma ba ita-nia tempu no fatin ami entrega. Obrigadu ba protokolu. Tantu mais no tempu mai ha'u. Ami respeita ba ami xefe do suku Costa, ami xefe André Wilson, ba segundu komandante Pante Makasar, respeita. Ba suku Costa, membru Tomak, ba autoridade suku, ba alin juventude sira, alin ki'ikoan sira, ba katuas lia-na'in sira ne'ebé mak marka prezensa ba lokraik kmanek ida-ne'e. Boa tarde ba ita hotu. Ya, bazeia ba karta konvite ne'ebé maka simu ohin. Katak iha parte Waisono iha área ne'e duni, sei realiza jogu desportivas ne'ebé maka organiza husi ita-nia maun sira iha área ida-ne'e. Hodi identifika alin sira, alin ki'ikoan sira ne'ebé ho idade 15 anos mai kraik. Ho partisipantes klubu ne'ebé maka partisipa iha jogu sira-ne'e hamutuk klubu 10. Ba ha'u nu'udar komandante RAEOA ha'u sente orgullu i kontente tebes. Tanba sá ha'u kontente? Tanba lakleur tan ita sei tama iha fulan Juñu. Fulan Juñu katak fulan Santo António nian. Tanba Santo António ne'e mahein i padroeiru ba PNTL nian. Tanba ne'e ami kontente i sente alegria tebetebes ba lokraik kmanek ida-ne'e. Inisiativa ida-ne'e di'ak tebetebes. I ha'u pesoalmente nu'udar komandante ha'u kontente. Tanba jogu ida-ne'e ita bele dehan katak ema boot la iha, labarik ki'ikoan de'it. Ita-nia alin sira ki'ikoan, menor idade de'it. Ha'u kontente tanba saida, ita la ulun moras, ami nu'udar xefe suku la ulun moras. Ho xefe aldeia sira la ulun moras. Tanba saida, sira ki'ikoan dehan sira, ita kuandu ko'alia, sira rona ita. Wainhira mosu fallansu ruma iha kampu, sira rona ema boot, sira rona árbitru. Ita kompara jogu ne'ebé juventude ema boot sira, ita halo ita ulun moras uitoan. Tanba hotu-hotu hakarak manán hotu, lakohi lakon. Buat ida dehan kompetisaun ne'e iha manán, iha lakon. Balun liu, balun la liu. Ne'ebé ha'u agradese barak ba komisaun organizadora ba ohin lokraik ne'e, ha'u kontente tebes. Wainhira imi hala'o jogu ida-ne'e, imi organiza jogu ida-ne'e kapás. Para imi bele koñese malu di'ak liután. Buat ida prevensaun konkretu ne'e, la'ós dehan katak ita tuur halo diálogu de'it, rezolve de'it, lae. Liuhusi buat ida-ne'e. Liuhusi atividade sira-ne'e, ita bele solusiona problema, ita bele rezolve problema. Ha'u sente kontente tanba saida. I kómiku mós iha, ha'u haree ohin ha'u-nia alin sira be ohin klube ne'ebé ohin marka prezensa ne'e. Balun hatais faru-faru boot fali jogadór sira, mas la iha buat ida, ita-nia kondisaun hanesan ne'e. Ohin ha'u ko'alia ba iha Juliana sira ne'e dehan katak, ida hanesan ne'e imi tenke prepara, prepara ona proposta para ita-nia autoridade ema nivel altu sira kuandu mai vizita ne'e karik ita-boot sira halo pedidu ba para husu ajuda ba ita-nia alin ki'ikoan sira. Ita bele dehan katak ne'e futuru jogadores ba iha Timor-Leste nian maka ne'e. Alin sira mós labele lakon rai boot. Oekusi mós tenke hatudu. Dehan katak ami mós bele. Labele dehan fali, oh ya, ami maka ne'e ami Oekusi dala ruma la haree, lae. Imi mós tenke hatudu. Mezmu rai ketan. Maibé imi mós tenke hatudu imi-nia kapasidade, hatudu imi-nia talentu liuhusi jogu desportivu. Ida-ne'e mak importante. Buat ida jogu manán ka lakon ne'e, ne'e sai hanesan númeru 2. Númeru 1 maka ne'e, oinsá para ita atu aprende malu. Klube ida seluk kuandu joga di'ak maka ne'e, ida ne'ebé ladún di'ak, ita bele aprende. Ui, klube ida ohin joga ninia tátiku ne'e hanesan ne'e. Ninia jogu iha kampu ne'e hanesan ne'e. Ita komesa, ita aprende malu ona. Ne'ebé ha'u hakarak be apela ba alin jogadór na'in husi klube rua. Tanba imi mak hanesan atu halo abertura ba jogu ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hakarak husu ba klube rua para atu hatudu jogu ne'ebé mak di'ak. Jogu ne'ebé mak di'ak liu ba iha futuru aban-bainrua. Ita-boot sira atu hatudu ita-boot sira jogu di'ak para ema husi nasionál kuandu mai karik, maka sira kuandu halo selesaun karik, ita-boot sira mós bele tama iha lista. Oekusi oan sira mós bele tama iha lista para bele bá jogu iha nasionál ne'ebá. Kuandu jogu ne'e la'ós ne'e de'it, ami bele sei jogu ba nasionál i no mós iha internasionál. Ne'ebé ha'u hakarak apela ba alin sira husi klube rua para hatudu jogu ne'ebé ke di'ak. Buat ida manán ka lakon ne'e, ne'e buat ketak ida. Importante maka ne'e. Ita hametin ita-nia amizade. Ita-nia amizade, fraternidade, ida-ne'e mak importante liu. Hatudu ita-boot sira-nia talentu di'ak, hatudu ita-boot sira-nia jogu di'ak iha kampu. Ne'e para buat hotu bele la'o di'ak. Ida-ne'e mak ha'u hakarak apela ba ita-boot sira. Ne'e ka? Liuliu alin sira maka hatudu imi-nia jogu. Uluk ami-nia tempu, ami xefe suku sira-nia tempu, até sana sa imi-nia la iha maka ne'e. Joga ain-tanan maka ne'e baku be jambu fuan ne'e. Fuan kabuar ne'e baku halo be mamar tiha maka tau iha kampu laran sai hanesan bola. Depois uluk ne'e ita maka ne'e ita lori plástiku ne'e kesi hamutuk lori tali. Tali kesi hamutuk tiha mak halo bola. Mas alin sira imi agora ne'e ita bele dehan imi batarata, imi goza liu. Ami-nia uluk maka ne'e. Sutera de'it mós laiha. Ebe konta ita-nia ain kona-ba fatuk raan sai mós maka ne'e. Ebe ita-boot sira, ita bele dehan katak di'ak liu fali ami, iha tempu. I imi hanesan buat ida futuru jerasaun ba jogadór Apá Bairru Timor-Leste ninian. Ne'ebé ha'u-nia apela nu'udar imi-nia maun, nu'udar komandante PNTL RAEOA, apela ba alin sira, joga halo di'ak, hatudu imi-nia talentu di'ak. Tanba ita-boot sira sei joga la'ós iha Oekusi de'it. Sei bá joga tan iha fatin seluk. Ita-boot sira hatudu ita-boot sira-nia komportamentu, hatudu di'ak dixiplina, hatudu ita-boot sira-nia talentu di'ak. Mais famozu iha perante ita-nia, imi-nia maun joven sira, imi-nia maun polísia ne'ebé mak agora daudaun ne'e. Tanba imi joga dehan, bele dehan katak ne'e, husi jornalista mós iha, husi STL mós iha. Ne'e la'ós dehan Oekusi de'it mak akompaña no sei transmite ba iha nasionál ba iha fatin seluk. Ema hatene dehan katak, oi, Oekusi mós selebra hela jogu amizade boot ida iha ne'ebá. Ne'e ita sente kontente, ne'e ka? Ida-ne'e mak importante liu. Entaun ha'u hakarak apela ba alin sira para joga didi'ak ba, hatudu ita-boot sira-nia komportamentu di'ak iha kampu maka ne'e. Kuandu joga bola mak ida halai luka, ida kaer kotuk maka ne'e hamriik. Husu deskulpa. Buat ida joga, kuandu malu ain la buat ida monu normál. Mas ha'u sente katak kursi sa sila mosu problema ain na ida joga maka hanesan la'o. Halai mak kaer malu ida kaer kotuk monu ne'e normál. Buat joga ne'e normál. Ita-boot sira akompaña televizaun. Joga iha klube-klube sira internasionál ne'e. Jogu maka ne'e. Normál. Importante mak hatudu jogu di'ak esportivu. Ida-ne'e mak importante liu. Ne'ebé ha'u lakohi ko'alia barak, haree oras mós la'o dadak ba oin ona, ita haree naran ona ne'ebé ha'u entrega fila fali ba protokolu para atu bele kontinua fila fali ita-nia programa hotu. Obrigadu i boa tarde ba ita hotu. Obrigadu barak ba Exelénsia Komandante PNTL ne'ebé RAEOA ne'ebé hato'o ona mensajen badak ba ita hotu. Iha mensajen ne'e ha'u só kapta liafuan ida de'it. Alin sira, ita la'ós hadau piala. Piala ne'e ha'u bá sosa iha loja Atambua ona mai foin bele lori halai bá. Mas ita presiza para imi koñese malu di'ak liután, amizade, fraternidade. Ida-ne'e mak ohin Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste hatete mai ita tomak. Atu bele ita kumpre regras ida-ne'e. Segundu, ha'u mós fó fali tempu ba Na'i Xefe Suku keta fó lia menu ida rua. Tempu do fatin. Boa tarde ba ita hotu. Uluk nanain ha'u-nia respeitu ba Komandante PNTL RAEOA. Ha'u-nia respeitu mós ba Adjuntu Komandante Pante Makasar. I ha'u-nia apá lia-na'in sira iha aldeia Oesono, ho xefe aldeia rasik. I ha'u-nia alin juventude feto no mane iha aldeia Oesono, bairru Sumlili, kompostu husi bairru Vila. Ne'ebé sira bá, ita rona malu, sente la hakmatek, bele hakmatek tiha bá. Jogu ida-ne'e jogu amizade. Imi bele koñese malu di'ak. Ne'ebé hatudu jogu desportiva ne'ebé di'ak atu nune'e la hamosu prejudikasaun entre imi juventude iha bairru, aldeia no suku Costa ida-ne'e. I ami hanesan autoridade, só fó hanoin de'it para hatudu imi-nia talentu di'ak, hanesan ohin komandante ko'alia tiha ona, ohin loron imi joga uza suteras, kuandu uluk ami-nia tempu, ain-tanan de'it. Ohin loron imi kuandu joga iha Sumlili, sira iha Teboko mós bele asesu tanba média. Sai. Ne'e live streaming ne'e. Ema hotu bele akompaña. Ne'ebé agradese. I ida ikus liu, husu ba alin sira. Jogu ida-ne'e tenke hatudu katak ami iha performance desportiva loloos, tanba ami prenxe iha kapitál. Bele ka lae? Ha'u husu ba iha alin juventude sira Oesono. apoiu ita-nia alin-oan sira ne'ebé mak mai ho 15 anos mai kraik, ho nune'e selebra Loron Santo António ho dame i pás. I sei bele mós asegura kondisaun hotu-hotu, tantu loron no kalan. Iha bairru balun komesa mosu ona duni malu, kalkalan, dehan ninja ka, saida ka, ha'u sente ida-ne'e ita mak hakarak kria. Ne'ebé husu ba imi, kalan depois reza rozáriu karik fila ba uma hakmatek. La presiza tuur estrada ibun para depois prejudika malu iha tempu kalan. Husu ba imi, futuru nasaun ne'e iha ita-boot sira. Dala ida tan, futuru nasaun ne'e iha ita-boot sira, liuliu autoridade RAEOA ida-ne'e. Se ita-boot sira hatudu komportamentu ne'ebé di'ak, governu ou autoridade sei utiliza iha futuru. Ne'ebé ha'u Xefe Suku Costa, em nome autoridade fó hanoin ba imi atu nune'e asegura nafatin kondisaun amizade tanba Oekusi, iha rai-boot hateten katak Oekusi ne'e moos, Oekusi ne'e hakmatek. Ne'ebé ita hotu presiza moris iha ambiente ida ke dame i pás. Antes ha'u kotu ha'u-nia liafuan, karik ha'u ko'alia sala iha fatin ida-ne'e, lalika tau ba imi-nia laran. Soe tiha be du'ut laran sira para lalika lori ba uma. Boa tarde ba ita hotu. Di'ak, obrigadu ba Na'i Xefe Suku. Mak fó ona mensajen ida ba ita hotu, hodi nune'e ita bele kumpre ba, hala'o ita-nia atividade ne'e to'o susesu. Tuir fali mai, alin jogadór sira bá fali iha fatin. Di'ak, iha ne'e sira sei prepara. Nanti ami sei konvida Exelénsia Komandante PNTL atu bele abertura ho bola. Bola ita ne'e. Oke. Ofisiál tim júri sei rezolve hela buat ida rua. Di'ak, inan-aman sira, ohin loron ita-nia jogu amizade ba loron komemorasaun Santo António, 13 de junho de 2026, ita hahú ho komesa. Klubu primeiru mak atu joga iha lokraik manek ida-ne'e, Klubu Palaban, FC Palaban, no Klubu FC Polnes. Polnes ne'e, komandante sira ho be Na'i Xefe Suku, Polnes ne'e dehan sá, dehan Polsiba Nispenu Sumlili. Ida-ne'e mak ita dehan Polnes. Ami Iha fatin ida-ne'e mós, ami sei fó-hatene ba komandante no na'i xefe suku, ami-nia sira, orsida sei loke tiha abertura hotu, ita sei hakat ba iha meza, atu bele hola fatin iha meza ne'ebá. Ho ida-ne'e, ho respeitu, ami konvida komandante PNTL RAEOA atu hakat ba iha ne'e ho na'i xefe suku, para ita abertura. Di'ak, komandante sira hola fatin no na'i xefe suku. Mai ita hotu basa liman. Oke, maluk sira, Komandante PNTL Rejionál Oekusi Ambeno, Señór Francelino da Costa, hamutuk ho na'i xefe suku Costa, Señór Francisco Lo, abertura ona serimónia jogu futsal iha lokraik ne'e. Iha lokraik ne'e, Señór Komandante PNTL Oekusi, Señór Nicolau Francelino maka simu pasa bola husi na'i xefe suku i joga komesa daudaun. Ya, mai ita asiste hamutuk joga Sumreli versus Pelaban. Ya, bola iha nomor 11 nian. Husi Pelaban nian. Iya, bola sei halai hela. Oke. Perigu. Iya, bola ba Kalau. Iya, bola ba polísia. Iya, komesa bola alta. Tarik. Bola out. Ya, bola tangkap. Bola out. PB husi nomor 11. Wih, Haree hela kolega. Sorte. Maluk sira, ekipa husi Palaban sobu ona guarda-rede husi Masitelu. Skor 1-0. Rua, rua. Rua, rua. Oke. Jogu primeira parte remata ona, maluk sira. Hanesan ita akompaña iha live streaming STL, jogu ida-ne'e, husi ekipa Palawan konsege hatama ona golu ida ba guarda-rede husi Koshiba, Mispino no Sundili.